Apre enn kanpagn dintoxikasion, kot klerman sertin dimoun o gouvernman inn rod fer krwar ki ena bann amannman pou vini, et cetera, pandan plizier zour, an fin de semenn, finalman, kan nou ekout diskour di Premie Minis, e ankor plis di Minis Mentor, li kler ki, anfet, pa ti ena okenn lamannman ki inn anvizaze seriezman par gouvernman. Se te pirman enn kanpagn dintoxikasion. Bon, nou, nou ti prefer apel enn reynion de nou komite santral dirzans pou mintnan, ki nou anile, etandone ki li kler ki pa pou ena okenn lamannman e ke tou separ le MMM de bann propozision gouvernmantal an se ki konsern la reform elektoral. Nou pa dakor ditou. Donk, pena okenn rezon pou ki nou komite santral sieze, nou finn anile. Nou pa dakor ditou avek sa propozision orizinal e ki pa finn sanze e ki klerman pa pou sanze. Me selman seki kler osi, se ki zot pa pou gagn trwa kar. Tou bann indikasion, se ki zot pa pou gagn trwa kar. Me anfet, pli mo reflesi, pli nou get manier lesoz inn ale, kanpagn dintoxikasion apar, mo ariv a la konklizion ki all along, se te le but du gouvernman. Fer enn similakr de reform elektoral, pou ki answit vinn dir, be, zot trouve, nou, nou ti oule fer enn reform elektoral, se lopozision ki pa'nn vote. Mo deplor osi le refi de rann piblik bann komanter de la komision elektoral e le ton lor lekel Pravind Jugnauth inn dir sa, sa larogans, sa ton, larogans vizavi de la komision elektoral, li inakseptab. La komision elektoral fer so komanter, nou ki deside. Toultan mem zafer, hein. Ki li Gayan, ki li Pravind Jugnauth, et cetera. Enn larogans, me ki zot pou pey bien, bien ser dan enn pros avenir.